Kardom tar ente karbiang long news pen nilitum nang karbipon ke la pueno non la Assam Assembly long stame nang tumhan ceparai pon no karbi welfare Thomas Council aputhak nang lihin pen ko an ningarong do pon no. Oh la ke nitum song trok pen ke ningarong piglo. Tema ni tu maprang ben ta hopna karbiang long la pen dima haso pen ang tan ki do karbi tum la son pi ni ka siksak do ke la economically socially culturally na hokta ka siksak la som do he kisung do la si la so kisung pe pi jogi phan tum song trok tum aprang ben ta penang an mathapik lo la si ni tum la peace talks do bom husila salam ni tum India government la Assam government phan ni tum pachini lo galang tum la lang tum ta la salam thak ni important na pilo important na pisini tum chitok lo la lo chitok lo ke la so lo chitok ala clause number 3.6 I think si ni 23 year ni Assam cabinet approve law inke approve there fike pini 25 year ni bangke or pini 26 year ni bangke la bill la dak ni winter session long pe pass pon lo la si la pot ni li Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma ji phan choropar pik lo lapen ke iltum karbiang long Thomas Council Chief Executive Member Dr. Tuliram Longhang aki hai phan nili penta lapen ke songchok penta choropar pik lo nitu la so Mrs. Karbiara than kupisi nangli ning ke hang ping tung sa la so Mrs. bangke nili ning hang hamange la pulo de non la bill bang pass lo la si la pinini dak claim nang dolang la penge la si la dak bang ka du beta cooperation nang gi pa bang sinili pulo mane samchom pini la dak mane pini ka chingki la son bang kali si he ka do we si platform long wang si chingki je tham pen si la so kam ka mi phun de ka pichun pon ji phan la pen ki claim pon thek dia phan si bidesori la son chipi seroi nang pu bang sinili hin bang ka do we karbiara phan kachuningri pidolo man ke juthi nang karvilo sar pinong west tam nang litum mahawar long stamme penang o bom ke pangbob do nilitum thek bon long aso aning ke ceparong do pon la so puthak nangli ko an RDP pon la ke aning ceparong piklo munitum he la penilta ningarong lo athema ko an nia ningkan nitum lapunat karbiang long penang tan do ke do 8 districts long ke do karbitum ko an nia suri ningkan pen dolo sita meni tumge la son pini political power bang ni tumge kaita avidet mati di la masino ne phoi ke ni tum political power nang pi masi kaddo be ni karbi solang do rat tu mane la salam mane ani arong piglo ani arong chipi masi la son la hai pini la son pini non nang kipwa son he son pini claim lo bon bo pini ni atak ni lo baning se parong lo bot la se lang ta ni arong along ke nil ta ni arong lo lang ta ni arong theng pot lan la Corolo sarente nangli lapuan aporna chipi pot karbiang long news pens tamin nangli phan coro parpik lo nili ta karbiang long news atum phan choruik lo na tum anso se na ta news paching thur na wasi nili na penke ning kachithi dolo Kardom chorolo te kardo